Danke bafethu. So ngifuna ukukhuluma nge-TS Galaxy. I-TS Galaxy sephinde futhi FIFA yababhena ukuthi bangakwazi ukusayina ama-player. This time around kuthiwa baxoshe umdlali wase-Liberia abambiza ngoMorris, yabona. UMorris-ke bekama-player awu-8 asayinwe yi-TS Galaxy isizini mayiqala. But-ke lo mdlali sekayithathile i-TS Galaxy wayisa ku-FIFA. I-FIFA-ke yasho ukuthi yababhena-ke kumele-ke bavale noma bakwazi ukukhava i-contract yalo mfana lo. So Morris i-complaint yakhona ukhale ngokuthi uxoshwe ngokungemthetho ku-TS Galaxy. I-player ke leli uMorris wakhona azange adlale negame eyi-1 ku-TS Galaxy, yabona. Uspende i-6 months eSouth Africa angatholi isalary yakhe. I-FIFA ke irule in favor of i-player yaplacea ke i-fresh lona registration ban ku-TS Galaxy ukuthi ingakwazi ukusayina ama-player. So i-TS Galaxy bayiqale ukuyisuspenda noma ukuyibhena nge-29 April 2025, and then kuthiwa i-club ngeke ikwazi ukusayina ama-player until isolve le matter le ukuthi ilungisele umfana imali yayo, yabo. So asazi ukuthi imalini ke cause le player leli kuyavela ukuthi usayine i-contract ye-3 months, uhlalile eSouth Africa 6 months, but azange adlale negame eyodwa kulona ku-TS Galaxy. And kuyavela ke ukuthi njengoba ngishilo ukuthi akalitholanga ngisho nesent. Akusokuqala ke i-TS Galaxy izithola ku-FIFA problems. Bake bayibhena nini last year nje, akusikudala, last year August bake bayibhena futhi, yabona. Bayibhenela i-wrong side ke le dispute. Last year ngo-August i-TS Galaxy bayishaye nga-3 window transfer ban, kuthiwa ibreache i-contract ye-player lase Ivory Coast, yabo. Like uMorris vele le player leli kuthiwa alizange lidlale vele ku-TS Galaxy before lihamba eteamini. So ama records akhala ngokuthi athi le player leli lase Ivory Coast la joina iChippa United mani TS Galaxy ngoJanuary 2023, but ke lahamba after lapho, yabona. And then lathatha ilona i-TS Galaxy la isa ku-FIFA. I-FIFA ke yarula ukuthi i-Galaxy kumele ibhadale le player leli 1.8 million kuma damages, yabona, noma ke iface i-ban yakhona. But ke mina kuyo yonke lento le ngithanda ukuveza ukuthi lama players lawa wase-Africa bafethu nama-agent wabo adlala ngama-teams wala e-South Africa, cause ayeza lana askema ama-team isikhathi esiningi, noma basayiniswa ama-contracts online jikijika abekho or abezi, and then bathatha ama-teams wawisa ku-FIFA bathola imali without ukudlala even a single game. Chippa United njengoba ngishilo ukuthi njengoba manje bayise ku-FIFA yafika yaluza lecala leli, so kumele manje ibhadale imali engazazi nokuzazi cause le player liladlalanga, yabo. Kusho ukuthi they found a loophole ukuthi la eSouth Africa ku-easy ukuthi benze imali, cause yenzeka njalo lento leyo emathimini la eSouth Africa ukuthi i-team iplayer lizosuka ecountryn yalo lifike lijime ne-team, uthola ukuthi abalinikanga naleyo contract jikijiki i-team iplayer seliyahamba, but ke ilokhu njani i-team sokumele ibhadale. Na i-TS Galaxy namanje izithola enkingeni ukuthi kumele ibhadale iplayer elingadlalanga nemesha eyodwa bafethu, yabo. And akusokokuqala yenzeka lento le, mubheka njalo ama-players ayaye emathimini ayotrayela, ngithi sometimes alasta ama-months, yabo. Jikijika abatholi ngisho ne-contract but bakwazi ukumove on, but lama players lawa asuka ngaphandle leni emazweni ase-Africa ayakwazi ukusebenzisa ama-laws we-FIFA ukuthi okay, I've been with the team but izinto azange zangisebenzela kanje nakanje, because njengoba ngishilo ukuthi lama players lawa wangale ayakwazi ukusebenzisa umthetho we-FIFA ukuthi hayi ngathi labantu laba banginyuzile, why kukanje nakanje. So nje zonke lezo zinto lezo zibulala ama-law ama-team wase-South Africa ukuthi abhadala ama-millions angekho. Mawubheka phela awekho ngempela lama millions, cause ufikile eteamini watrayela but i-team azange yabonisa i-interest that much jikijiki wena so thatha i-team uyisa ku-FIFA, but isithembe ukuthi bazokwazi ukuyisolve lento lena. But esho ukukhipha ama-millions nje mahala kanjalo ngoba na last year bakhipha 1.8 million kule player lela se-Ivory Coast, but sobona ukuthi bazoyisotha kanjani indaba. Kumele bamkhokhele ni 3 years yamahala, 3 year contract cabanga yamahala. Hayi, danko bafethu.